Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepaîkeu zie 26 tingkum 2023, kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland, Dimapur ISBT Purana Bazar ge tettibe kepaîkeu zie 24 bamai ge Hozeto Sumi kacheubepeu ze deichatbepeu ze Dimapur policeme ne Mon District gene nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai Hozeto Sumi ze aipaupeu ne deichat nchi chak lei kacheube ze chuna riat chang ze chising nga merei lei ze kacheu de lei. Kagene news ma nsa pau gaime kecham chamme ne ranggaibe tak ze aipaupeu ne Hozeto Sumi ze tewchat kai lu ze pe gu mobile phone ze non-local kau dage zua gai lu ze Nagaland Mon District mbia pakai di de lei ze kacheu de lei. Zai Dimapur policeme ne pechu nîmbe ze ISBT gu CCTV camera ne pi lu ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Hozeto Sumi ze dewchatbepeu ze police custody kebang ki ge lamui lei ze sa lei. Zai Indian Space Research Organisation, ISRO, lam gene hekeu tatbe gu mission Chandrayaan 3 moon mission tewbe ge tâtewme mina hangna scientist North East State gene Doctor Noel Matthew Lungbo Chawang Nagaland peu benai Doctor Ningthoujam Raghu kacheubepeu Manipur mpeu peireige Nagaland State gu Deputy Chief Minister T.R. Zeliang ne besuiyibe ketobe sam recha gai de lei ze kacheu de lei. Zai T.R. Zeliang ne sa ze penai ne sau mak ze penai lai kai ze penai ran kai ze tâtewtat ze bambeibe ziegene ISRO team ge tâtew ra hangge ngau lu ze namai mission ze tewpui ting lube ziegene anui ngkeune ze North East State me zi tew ndi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze T.R. Zeliang ne chuna Indiaram ge scientistme bam leine pei ze heranchi ze bam ra hangge du wish pei gai zai ISROme ne penui hekeu tatbe gu mission tewbe Chandrayaan 3 moon mission ze tewpui ting lube ziegene ISRO team me leine ze du recha gai de lei. Zaine North East State Assam ge hedui tingkai yi rabe lam gene state gu government ne hedui sakbe plastic water bottle litre 1 gene pangkang leine ze bun ra hangge kamkeu gaibe lam ge Assam Environment and Forest Departmentme ne sa ze Assam State ge hedui sakbe plastic water bottle litre 1 gene pangkang leine ze wang dai rabe hebaikeu hezie 2 gene seu ze henai kum tingkum kum 2023 ge bun du de lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge Assam State gu government ne state ge hedui sakbe plastic water bottle litre 1 gene pangkang leine ze bun ra hangge tettibe keu ge kamkeu gai de lei. Chipau luigum ze Assam Environment and Forest Departmentme ne tettibe kepaîkeu hezie 23 mai ge sa ze state ge hedui sakbe water bottle 1000 millimeter gene pangkang leine za teleupat ra hangge du lun ta gu da, pungwang ra hangge du lun ta gu da zaine zua ra hanggene du lun ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Environment and Forest Departmentme ne sa ze chuna kedeirei ge hedui sakbe water bottle litre 1 gene pangkang kecheibe water bottle leine zene hedui tingkai ze tew ka'nsia lei ze kacheu de lei, kedibe ramme sona tew nsia kantew lei ze kacheu lei. Zai chuna Assam ge ai hedui sakbe plastic water bottle litre 1 gene pangkang leine ze bun ra hangge wang dai rabe hebaikeu hezie 2 gene kamkeu gaibe za kezuame leine peting pehî chi ze rehei chi le ra hanggene pehî ze pei gai lei ze kacheu de lei. Bun ra dezaine notification sam ze urban, rural, local bodies zaine district administration, police department, Pollution Control Board of Assam dage peichang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Congress leader Rahul Gandhi ne Ladakh tebei tewtatbe lam ge sa ze, ndaigum ze Rahul Gandhi ne Manipur ge kakleube patbe lam ge kaning lau, Ladakh ge bam lu ze, Ladakh tat tina Ladakh rasam sa lau ze kacheu de lei. Zaine Chief Minister N Biren Singh ne sa ze chuna Manipur ge ndaikau kome kakleube pat ze wangchangbe leine za nemai ge Congressme tânia de lei, Congressme ne tâtewkeube lei ze kacheu de lei. Politics mâ ai ziemmename keringbe ge tâtewkeu gai se lau ze kacheu de lei. Zaine Congress MP Rahul Gandhi ne Ladakh tebei tewtatbe ge sa ze wang dai rabe tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge Congressme ne BJPme je ngamwang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Congress MP Rahul Gandhi ne BJPme je wang dai rabe tingkum kum 2024 Lok Sabha election bamme ge Congressme ne duiwang sing dui lei kacheube lam ge du guarantee ze pei dui lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Madhya Pradesh, Rajasthan, Chhattisgarh, Telangana ge mâtie mak ze election bam gu da, zai chige chaune ngam gu mei zaine chaune ngam la gu mei pie le lau, zai nangnui ning se lau, Congressme BJPme je nggi chi lak lei ze kacheubeu ze Congress leader Rahul Gandhi ne Ladakh tatbe ge pe samsabe ge salia de lei. Zai Naga Student Federation, NSFme gu office, taki ge nggua ra hang office bearer kahachime henai kum tingkum, kum 2023 gene, wang dai rabe tingkum, kum 2025 riâ kechangbe pung ra hangge, kelang gaime President hangge Medovi, Chakhesang Student Union lam gene kelang gai de lei ze kacheu de lei, zaine Vice President hangge Taisu, All Zeliangrong Student Union lam gene kelang gai de lei ze kacheu de lei, zai General Secretary, GS hangge Chomben, Lotha Student Union lam gene kelang gai de lei, zai Assistant General Secretary hangge ze Kenilo Ken, Rengma Student Union lam gene kelang gai de lei, zai Secretary Education hangge AKM Ao Student Union lam gene kelang gai de lei, Info and Publicity Secretary hangge Lotha Student Union lam gene, zai Social and Culture Secretary hangge Mo Student Union lam gene, Finance Secretary hangge Heiko Ken, Rengma Student Union lam gene, Auditor and General hangge Muga SKK, Sumi Student Union lam gene, zai Speaker hangge Kato SKK ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ’nzenai kepaîkeu hezie 25 tingkum 2023 ri mai ge Greece kedei tebeitew wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister merua ge tingkum kum 40 chang dege Greece kedei tebeitew tat kakdaibe ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne railangbe dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze chuna India menai Greece kedeime puina kat tewbe lam ge ze tei ’ntua ra hangge tew gu lei, zaine gekie ze Greece kedei ge du tebeitew tat ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong Longmang hechaiki ge hepaî merua zai kechâm châmbe merua zobe ki dilang ze bambe One India Family Mart ge Raksha Bandhan gu special offer lam gene hepaî ni ziemmename heponi teibe rehangme du, heleume du, kechîngme du, hename du, heponi teilungbe hepaî merua 70% seukela ze discount ngau gu lei ze kacheu de lei, zai chi runne mak ze ziemmena tebeitew kanruibe ge pungbe bag ramme du 60% discount ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chagume Assam Dima Hasao District ge lungme leine chagume mina hangge, mesi mikina hangge, mipui mipeume hangge, zai mi hangge, hepaî ni miponi merua hechai ra hangge kanangme leine za One India Family Mart Haflong Longmang hechaiki ge hepaî merua zaine merua kechâm châmbe zobe ki dilang ze bambe ge ngkia tat ze 70% off discount gene nang hepaî ni heponi ze tat ze hechai dau dui lei, zai chi runne mak ze ziemmename tebeitewbe ge pungkanruibe bag ramme du 60% discount gene ngau gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene nang tat ze chigene lui dau dui lei. Zai ai special Raksha Bandhan gu special offer ze wang dai rabe kepaîkeu hezie 31 tingkum 2023 riâ lamui lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 26 kam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.